Syalom ras mejuah-juah. Perpulungen kekelengen kami rikut ras kerina serayan Tuhan, si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda, lako banci jumpa kita ersikap guna menyongsong pelaksanaan Pekan Kebaktin Keluarga wari si pemena. Kekelengen kami kerina, berita mejuah-juah man bandu, sehat i bas keleng ate Tuhan, damai sejahtera menjadi sikerajangen kalak si tetap erkiniteken ras erpengarapen i bas lias ate Dibata si nemani kita. Semangat si mbaru si ibereken Tuhan man banta kerina, ula si persilaheng gegeh daging kulanta, tapi bereken waktu yang berkualitas, maba jabuta, lako ikut kita mengikuti selama sada minggu ke depan untuk melaksanakan Pekan Kebaktin Keluarga. Kekelengen kami, i bas keleng ate Dibata si pindo tole gegeh, gelahna i bas kita merenungkan firman Tuhan enda, ipengasupna kita kerina arah pemabai Kesah Si Badia, kebenaren kata e menjadi sikerajangen kalak si tetap mengandalkan kebaikan Tuhan. Ersada kita i bas pertotonta. Keleng atendu si mbelin Tuhan, kuasandu si tetap la erleka i bas kami nari. Iatankendu kami lako banci ersikap membenahi diri kami, waktu kami ras keluarga kami. I bas pelaksanaan Pekan Kebaktin Keluarga, mesikel kal kami, ipelimbaruindu kerina kegeluhen jabu-jabu kami anak-anakndu. Ngerana Kam Tuhan, i bas Kristus kami enggo sikap ngaloken Kam. Amen. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga wari si pemena enda, mari sibuka erpalasken Kitab Matius pasal 18 ayat 10 seh ku bas ayat 14. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Ingetlah, ola la meherga iakapndu kalak si kitik enda. Sebab lit kap malekatna si katawari pe natap ku ayo BapangKu i Surga. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh engkelini si enggo papa. Kuga kin pengangkanndu, adi lit sekalak lit biri-birina 100, jenari bene sada, kuga nge ibahanna? Tentu itadingkenna biri-biri si 99 e i mbal-mbal, jenari lawes ia ndarami biri-biri si bene e. Kenca bage tentu riahen ukurna kerna biri-biri si sada e asangken biri-biri si 99 si la papa. Bage pe Dibata Bapandu labo atena sekalak pe danak-danak enda papa. Cibarenda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen wari si pemena Pekan Kebaktin Keluarga i bas perpulungen e Tuhan i bas GBKP enda. Janah sebagai tema i bas wari si pemena enda e me kap, meherga kap anak-anak. Anak-anak adalah berharga. Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami i bas Tuhan. Tentu i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2024 enda, sada pengajuk man banta kerinana. Uga ipakeken keluarga adalah lembaga terkecil si lit i bas doni enda, tetap dibekali dan diperhatikan, bahkan diperbaiki dan diperbaharui kegeluhen jabu-jabu si enggo ibereken Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. I bas keluarga e, tentu la terlepas peran serta orang tua, e me kap bapa nande, nandangi anak-anak si enggo enda ipelimiken Dibata ku tengah-tengah keluarganta kerina. Kalau kita melihat secara umum, i tengah-tengah perdalanen keluarga i bas doni enda, tidak ada keluarga yang tidak pernah menghadapi masalah di dalam perjalanan keluarga itu. Perjalanan keluarga e, jatuh bangun, susah senang, sakit sehat, itu menjadi bagian kehidupan keluarga. Jadi guna banci mengikat kebersamaan, mengikat kiniteken si paguh tetap teridah i bas jabu e, tentu banyak hal yang perlu dibenahi. Salah sadana, uga tugas dan tanggung jawab sebagai orang tua, e me kap bapa nande ku anak-anak, ras uga ka enda sikap anak-anak ku orang tua, enda me dahinta i bas ndalani kerina kegeluhen si la pernah kata-kata tamat i bas kita mempelajari perjalanan keluarga itu. Jadi, i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga tahun enda, Tentu ada poin-poin terpenting si banci enda menjadi gelemen man banta. Uga keluarga e kita melihat anakta yang sangat berharga itu dan bagaimana kita mendayaupayakan diri kita, erpalasken uga Dibata nuruh kita orang tua memperlakukan mereka menjadi orang yang sangat berharga dan spesial di mata keluarga bage pe i lebe-lebe Dibata. Jadi berharga dan spesial dalam arti ikataken kami, selama enda mungkin banyak kita melihat anak itu adalah harga yang termahal ninta, tapi perjuangan kita menempatkan mereka yang menjadi hal yang termahal adalah bagaimana kita memperlengkapi mereka secara finansial. Uga kita berjerih lelah berusaha ngelitken kai si langa lit menjadi lit, gelah ula kal pagi akap anakku e mesera ninta, itu secara finansial. Tapi lit si lebih penting kal, mungkin ini hilang dari perayakenta, si isingetken Dibata erpalasken kata enda. E maka kembali kita ku bas perikopta enda kekelengen kami, kita akan melihat piga-piga poin penting si banci siidah erpalasken bahanta enda. Secara umum kita melihat dari kitab Matius pasal 18 ayat 10 sampai 14. I jenda me merupakan lanjutan pengajaran Tuhan Yesus kepada para murid-muridnya. Pengajaran Tuhan Yesus enda tentu isina kai? Isina e me kap uga Dibata ngergaken si cukup mbelin nandangi kerina kalak si erkiniteken man baNa. Nandangi kalak si erkiniteken. Berarti i jenda bukan hanya orang tua perlu iman, tapi anak kita juga sejak dini mereka dibawa hidup dalam iman, dalam sebuah pengajaran, teladan, bage pe acuan kegeluhenta, babai seisi jabuta i bas erkiniteken man Tuhan. Boleh kita bandingkan dengan Job pasal 24. Jadi alu kata enda me, tentuna kai si ilakoken Yesus untuk memberikan pengajaran kepada murid-muridnya, agar orang-orang yang percaya ini, termasuk kalak si ngikutken Ia, tidak meremehkan orang-orang yang lemah, termasuk anak-anak. Sebab anak-anak e dianggap langa perlusa memahami satu hal yang sulit dipahami di dalam hidup. Erkiniteken dingen e langa bo angkana adi kitik denga, mungkin seperti itu terkadang pemikiran orang dewasa. Galang pagi ia tehna si mehuli ninta. Uga tehna si mehuli pagi kenca enggo ia galang, adi kenca enggo galang maka turiken si mehuli e. Tentu sejak kecil mereka dibentuk, ibereken makanan rohani, gelah banci pertumbuhenna sempurna. Enda me kerinana si menjadi topik acuan kita di hari pertama enda. E maka poin pertama ayat 10 kita melihat, i jenda itegasken bahwa anak-anak kecil begitu berharga di mata Tuhan. Kai buktina bahwa anak-anak kitik e meherga i adep-adepen Tuhan? Karena ada malaikat-malaikat si iutus Dibata untuk memperhatikan kehidupan mereka. Dalam kekurangan mereka, dalam keterbatasan mereka, dalam kepolosan hidup mereka, dalam kelemahan yang mereka miliki, ada CCTV Dibata erkelangken malaikat Dibata si mengawasi kegeluhenna. Artina ikataken Yesus i jenda kekelengen kami, tidak ada satu pun yang boleh mengabaikan kehadiran anak-anak yang lemah dan tak berdaya. Tapi justru e kerinana, ipantau Dibata, ijaga Dibata, ikawali Dibata kegeluhen anak-anak yang lemah dan tak berdaya. E maka ula kita si lit gegehta e sempat mengabaikan kehadiran anak-anak. Enda me si pertama tegoran Yesus kepada murid-muridna. Bage pe si peduaken kekelengen kami, adi sinen i bas ayat 11 enda lit tanda kurung. Enda mungkin sebagai redaksi tambahan si ibereken erpalasken kata enda e me kapen. Uga enda tujuan utama daripada kehadiran Tuhan di dalam dunia ini, bukan hanya menyelamatkan orang dewasa, tapi menyelamatkan dunia secara universal, termasuk anak jabuta. E maka adi sipepayo ayat 12 sampai dengan ayat 14 menurut perikop renungenta enda, i bas Yesus mereken gambaren kerna uga Ia engkelengi bagi anak-anak kecil si harus ipediat reh dah Yesus. Dia memperhatikan dan memperlakukan anak-anak kecil itu sangat spesial di mata Tuhan. Karena orang lemah, orang yang tak berdaya, orang yang tidak dihitung keberadaannya, orang yang dianggap tidak penting, ternyata pandangan Yesus untuk membawa itu sangat penting dihadirkan untuk memaknai kehidupan di dalam kerajaan Allah. E maka la banci lang i bas wari si pemena enda, gereja e harus banci menempatkan dirinya, baik di tengah-tengah gereja dalam pelayanan, bage ka pe i tengah-tengah masyarakat. Gereja harus mampu menunjukkan ramah anak. Anak itu menjadi prioritas utama untuk dibimbing dan dilindungi, diajar dan dibawa untuk mengenal hidup bersama Tuhan. Dalam kasih Tuhan, dalam iman mereka akan berkembang, dalam tanggung jawabta sebagai orang tua, mbabai ia reh dahi Dibata. Karena mereka juga memiliki hak yang sama dengan kita untuk dikasihi dan diselamatkan hidupnya dalam pertolongan Tuhan si nemani. Jadi, arah bahanta enda ibabai kita kerina, kekelengen Dibata seh belinna man kita kerina. Kepada setiap umat yang berseru dan yang percaya kepada-Nya, kasih Tuhan itu begitu besar. Keleng ate Dibata e igambarken bagi Ia reh ndahi anak-anak, bagi Ia menyelamatken setiap kalak papak. Analogi dari kata Dibata si ialoken kita enda, ibaratken lit 100 biri-biri, adi bene sada, tentu itu adalah fokus utama mencari dia agar bergabung dengan yang 99, gelah i bas rarasen e ula sada pe si papak. Bagem cara kerja Tuhan man banta kerina. Tuhan tidak mau ada yang diabaikan di dalam hidup kita. Semua menjadi sada rarasen si perlu ngaloken keleng ate Dibata, si perlu ngaloken penyertaan Tuhan, si perlu ngaloken keselamaten si enggo isikapken Dibata man banta kerina. E maka, uga maka enda banci terlaksana di dalam kehidupan kita, menjadikan anak itu berharga di mata Tuhan, boleh kita bandingkan dengan kitab Kuan-kuanen pasal 15 ayat 4. I jenda ibereken Salomo sada nasehat ntah pe didiken si cukup penting, e me kap uga bangsa enda i bas jamanna si tetap relevan sampai saat ini, bahwa kehidupan si enggo ibereken Dibata e selalu perlu dijaga dan dipelihara. Sebab kegeluhen si enggo ibereken Dibata man banta enda, e me kap kegeluhen si dem alu anugerah Tuhan. Berkat Tuhan. Hidup dalam anugerah Tuhan, kita butuh didikan dan persinget pengajaren si tetap ialoken kita i bas Dibata nari. Bagi Salomo mereken pengajaren ras nasehat erpalasken kitab Kuan-kuanen 15 ayat 4. Bage ka pe kekelengen kami adi sibandingken ras sipepayo kitab Job pasal 1 ayat 4 seh ku bas ayat 5. Kai si ilakoken i bas jabu Job i jenda? I bas jabu Job e, lit orang tua yang sangat peduli nandangi keberlangsungen anak-anakna. Job adalah orang yang setia mendoakan anak-anaknya kepada Tuhan. Job adalah orang yang memperhatikan dan peduli dan selalu melindungi keluarganya. Gelah keluarga e ula sempat ncurnaken Dibata i bas perdalanen kegeluhen anak-anak. E makana i bas ia notoken, perdiateken, ini adalah sebuah tanggung jawab orang tua ku anak. Si kin katawari paksa pe dia tidak selalu mengutamakan kesibukannya. Tapi Job menghargai yang paling berharga di dalam hidupnya adalah anak-anaknya. E maka totokenna, mawen la eteh Job, ntah la idah Job, lit perbahanen anak si kurang benar di hadapan Tuhan. Dia selalu doakan itu, agar Tuhan berkenan untuk menyucikan dosa-dosa anak-anaknya. Bagem ketedehen ateta pe notoken anak-anakta kerina, subuk bapa, subuk nande. Erlumba kita erbelas man Tuhan, notoken anak si ndauh, si ndeher, si enggo erdahin, si enggo erjabu, si sangana kuliah, si sangana sekolah denga, si kitik denga, enda kerinana menjadi fokus utama kita. Tandanya ini adalah Tuhan kata berharga anak-anak i lebe-lebengku. E makana uga maka ia meherga, kita sebagai orang tua, kita pe siakap mehergalah ia. Tandana ia meherga, labo secara finansial ngenca sicukupken kai si perlukenna, tapi didik dan bawa mereka datang kepada Tuhan. Karena di dalam kehidupan di dunia ini, kadena pe si pesikap adi labo ia erkemalangen man Tuhan, sia-sia kal kepeken pagi e kerinana. Gelah ula sia-sia nande bapa turang ras senina, latih siakap nekolahken ia, latih siakap ngajarken ia, latih siakap nikapken kai keperlun kegeluhenna, gelah ula kal pagi anakku e mesera akapna nggeluh ateta. Ula lupa, kebutuhan yang utama dan yang pertama adalah bawa mereka mengenal Tuhan. Karena Tuhan katakan, mereka adalah barang pusaka yang berharga di mata Tuhan. Enda me sebagai perenungen si banci ibereken kami, i ja kurang lebihna sitambahi, sipesikap tole dirita, gelah banci i bas wari si pemena enda. Yang paling berharga adalah, yang terindah adalah keluarga yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Bawa seisi keluarga kita datang ke hadirat Tuhan. I bas pertoton kita ersada. Kerina si ibahas kami, Tuhan, wari si pemena enda. Enda sada persinget kal man kami. Sada pemabai, Tuhan, bahwa keleng kal atendu man kami ras seisi jabu kami. Menempatkan kehidupan anak-anak i bas keluarga kami, la gia bas jabu e lit, tapi i bas perpulungen e kami sering sekali bertemu dengan anak-anak. Anak-anak yang berharga di mata Tuhan. Bage pe kami selaku orang tua si enggo ipercayaken Tuhan ngepkep anak-anak kami. Bereken kengasupen man kami, Tuhan. Merespon firman Tuhan menjadi kekuatan bagi kami. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami man bandu. Amin.